dabo le, diyaamu miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke. Ɲiŋ alamisa tambilaa, a ɲanta wo mantaa beŋo taa la le, puru ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ka a yitandi Gambiya diŋolu la, ko a la mansakundaa soobeeyaata le, anduŋ i be wakiiliriŋ fanaŋ puru ka nakareyaa niŋ tapaleyaa ka a kele. Mennu ye a loŋ ko wolu le ka ke ministry bundaa to, departmentolu to, komi National Audit Office ye a fo i ɲaameŋ, Essa Njie be a yitandi kaŋ. Ɲiŋ bee ɲaama a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a tuumi ko a boyita fanaŋ to open up massive revenues, puru ka diyaamu kodeyolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le ka soto ɲee mutoo la karoo la, daameŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo, i niŋ European Union, aniŋ Senegal niŋ China, i niŋ i ye teebeŋ kambeŋo siiɲaa, meŋ be dendiŋ ɲee mutoo la n na baa kono, a yitandi. Essa Njie be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko kisikisiroo miŋ ye a loŋ ko Amnesty International ye wo le ke, i ko the fisheries sector, meŋ be dendiŋ n na ɲee mutoo la karoo la, a ye waaɲaariloo ke ko naafulu jamaa bi jee, meŋ ye a loŋ ko wo le ka kasaara, wala mansakundaa ka foo wolu la, meŋ be dendiŋ ɲiŋ teebeŋ kambeŋo la, i niŋ ɲiŋ bankoolu ye meŋ siiɲaa, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la, i ka meŋ kumandi Sustainable Partnership Agreement, wo lem puru a ye tu a ɲaama, a dooɲooyaa niŋ kambeŋo la karoo la. I be a tara la ko de European Union, a ye teebeŋ kambeŋo ɲiŋ ye a filiŋ ko euro kodoo, a 515,000. Wo lem feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wo le joo Gambia mansakundaa yaa. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a faliŋ, a bi taa kaaɲaŋ na meŋ fee, wo lem dalasi miliyoŋ 300, wala miliyoŋ 300, wala meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 31,500, a bi taa kaaɲaŋ na wo le fee, saŋ wo saŋ miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wo le joo, a yitandi. Bari a ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la majority of the canoes, kuluŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka tara baa kono, sanko dinkiraalu to miŋ ye a loŋ ko n na manankuŋo warata wolu to baa la karoo la, i ka meŋ kumandi 200 nautical miles. Ɲiŋ mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko i ko Senegal kuluŋolu wolu le siyaata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Aniŋ ɲiŋ contrat ɲiŋ mansakundaa ye a siiɲaa, i ye a kutakutayandi kotenke 2017 saŋo, Gambia niŋ Senegal teema. Daameŋ ye a loŋ ko i ye meŋ fo wo le kuluŋo meŋ si taa noo wo la puru ka ɲee mutoo ke jee, wo le kuluŋ 215 ti, i ye a yitandi. Bari i ye meŋ fo wo le Senegal kuluŋo meŋ ka taa jee, a ka siyaa wo ti le, a ye a daŋ siiɲaa saba, moo si a loŋ kuluŋ 750 maafaŋo ka taa jee le, meŋ ka bo Senegal la karoo la, a yitandi. But the president only mentioned, president ye meŋ ke doroŋ wo le ka a fo miliyoŋ 13, i ye wo le soto ka bo European Union bulu, dalasi kodoo la, meŋ ye a loŋ ko a ko wo mu faasaaroo le ti, a yitandi. Bari wo bee ɲaama a boyita puru ka yitandiroo ke lankeneŋ moo la, wo kodoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka soto n na baa kono, a bee ka duŋ mintoo le, a yitandi. On the issue of deportation, meŋ be dendiŋ ka Gambia diŋolu ka i seendi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, i be a tara la ko de, President Adama Barrow has not highlighted any tangible and strategic plans. President Barrow maŋ feere halamaa yitandi, aniŋ fanaŋ taamandiri ɲaa kendoolu, meŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke la, moolu meŋ ye a loŋ ko i ka i seendi naŋ, niŋ i naata naŋ, i be i dundi la n na kaabiiroolu kono ɲaadii le, aniŋ bankoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka i seendi, puru ka i kacaa ɲooyaa, i ye a yitandi. Essa Njie meŋ mu political science lecturer ti University of the Gambia, double master's degree ko wo le be a bulu, human rights and democratization in Africa. Meŋ be dendiŋ hadamadiŋolu la ɲantoo la karoo la, aniŋ democracy la taamandiri ɲaa Africa bankoo kaŋ, security and leadership study, tankoo la karoo la, aniŋ ɲaatonkayaa kendoo, i ka yitandiroo ke ko Gambians are also interested. Gambianolu be lafi la ka a loŋ, ate ɲiŋ economic soojaaroolu, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, i la kuwo ɲiŋ be laa la ɲaadii de, a yitandi. Bayiri ko niŋ i ye a jiibee, kisikisiri labaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le labanta ke la, majority of the Gambians, Gambian jamaalu bi jee, wolu ye meŋ fo wo le, i be lafi la faani tiyolu, mennu mu ndokoomaa ɲolu niŋ kotoomaa ɲolu ti, mennu ye a loŋ ko wolu le mu Gambia soojaaroolu ti, wolu ye mara bankoo la kuwo la. Soojaaroolu mennu ye a loŋ ko wolu mu soojaari luntaŋolu le ti, mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu ye taa, a yitandi. That is something the president should have talked about. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko president ɲanta ka diyaamu wo le la, bari a maŋ diyaamu a la. Essa Njie ye a yitandi, bari kibaaroo ka meŋ yitandi, UTG la lecturer, meŋ mu Essa Njie ti, a ko President Adama Barrow, ɲiŋ aramisa tambilaa a ye kumoo meŋ fo député buŋo to, a ye meŋ firi wo le President Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita baake a dookuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be a bambandi la semboo to, a ɲaa laa kuwolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i be kummaayaariŋ, i be bankudiŋolu batandi kaŋ. A ɲaa laa kuwolu kaŋ minnu be kummaayaariŋ bankudiŋolu la karoo la, bari ŋa continue hani saayiŋ biriŋ m bota Standard newspaper, ŋa taa Voice, i la kibaari daalaa Binta Jaiteh, wo le ye safeeroo ke. Honorable Sainey Jawara, député meŋ ye a loŋ ko ate le be Lower Saloum kuwolu tooyaa la, a fanaŋ ye a kaŋo fayi bankoo la bantabaa to, a ko faŋ, a ko Gambianolu be bataariŋ, anduŋ Gambianolu be konkoriŋ. Feŋ maŋ a saabu fo fiiri feŋolu la daakoleyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, Honorable Jawara ye a yitandi. I ko ɲiŋ aniŋ kuma koteŋo a ye a fo biriŋ i be diyaamu la bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, ka diyaamu kuwo doolu la miŋ ye a loŋ ko faŋ, president ye a fo nuŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu State of Nation Address ti, saayiŋ députélu be a kacaa kaŋ. A be Lower Saloum kuwolu la député, ate maŋ kontaani de, a ye a fo faŋ a ko feŋ tu la le, meŋ be fiiri feŋolu daa jindi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee, a ye Gambianolu konkondi, a ye a yitandi kibaaroo to. We have been told that the price of basic commodity has been increased. Ŋa a fo, i ye a fo n ye le, siiɲaa kiliŋ nte, siiɲaa fula nte, ko feŋo meŋ ye a loŋ ko moolu ka suulaa i la luwo luŋ, i keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ka tu lafaa la le, ɲaa la ɲaa meŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Anduŋ mansakundaa ɲanta simfaa taa la le. Niŋ a jarita faŋ, i ye task force londi meŋ ye a loŋ ko loŋ kisiri kafoo ti, mennu be juubeeroo ke la. Muŋ ne faŋ mu problemoo ti, ɲiŋ fiiri feŋo la daa koleyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ i ɲanta simfaalu meŋ taa la, puru ka a juubee baŋ, feŋolu kuwolu walla simfaalu meŋ ye a loŋ ko retailer, julandiŋolu ka a ke, ka feŋolu daa koleyandi, wo ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta juubee la baake, bari a be Gambianolu batandi kaŋ baake le, soko fuwaaroolu meŋ ye a loŋ ko wolu le siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, a yitandi. We must speak the truth because we are representing our people. Ali ŋa tooɲaa fo, bari ntelu be n na moolu le bankoo la bantabaa to. A kummaayaata baake ŋa tooɲaa fo, n na bankoo maŋ tara taa kaŋ de, Honorable Jawara a yitandi. People are holding government position. A ko moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la palaasoo be i bulu, i maŋ tara feŋ ke kaŋ i la palaasoo to, a ye ɲiŋ kumoo kumpa. A nte a be diyaamu kaŋ, a kontineeta ka a yitandi, a ko doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko baŋ, meŋ sooneyaata i bulu, wo loŋ diyaamu kenseŋo ti, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le laata i la, i ye palaasoo dii i la, walla i ye a dii moolu meŋ tooyaa la, i ye palaasoo dii i la moolu meŋ tooyaa la, wolu keta moo ti moolu ye a loŋ ko fo moolu be bataariŋ. Honorable Jawara be kontinee kaŋ ka kumoolu yitandi. Hani saayiŋ a ko baŋ, a ko meŋ kummaayaata, a ko ate jaŋ de, a ka meŋ je wo le mu ko baŋ, i kummaayaata walla i tariyaata meŋ na, wo le mu ka feŋolu draft walla ka safeeroo ke, ka a fo m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, bari puru ka wo implement, ka a sabatindi, wo ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata. A ko niŋ i ye a juubee, agriculture meŋ ye a loŋ ko senoo ti, wo faŋo dammaa si ɲiŋ bankoo faliŋ noo le, bari fo wo be ke kaŋ ne baŋ, a ye ɲininkaaroo ke. Honorable Amie Colley, ate fanaŋ meŋ ye a loŋ ko ate le mu Foni Brefet la député ti, a fanaŋ ye a kaŋo fayi diyaamoo to de. A ko fiiri feŋo la daa koleyaa, ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu bee le batandi kaŋ. Anduŋ i ye a juubee faŋ, itelu be moolu le tooyaa la bankoo la bantabaa to. Wo la a kummaayaata baake puru mansakundaa feeroolu landi, i be siloolu waraŋ na ɲaameŋ, puru feŋolu daa ye talaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a ka munta a maŋ moo kaari ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia diŋolu bee le be ɲiŋ bataa face kaŋ, a ye a yitandi kibaaroo. I am not here to be dictated by on what to say or what not to say. Nte maŋ tara ɲiŋ bankoo la bantabaa to, mu National Assembly ti, puru ka nte londi, n ɲanta ɲiŋ ne fo la walla n maŋ ɲanta ɲiŋ fo la. Hani, nte be Gambia diŋolu le tooyaa la jaŋ. Woto Gambia diŋolu ɲinnu, mennu laata n na, i ye palaasoo dii n na, wolu la bataa kuwo, n be wolu le la kuwo fo la ɲiŋ bankoo la bantabaa to, Honorable Colley fanaŋ ye a yitandi. Gambians are poor. Gambianolu fuwaareyaata le de, anduŋ niŋ i ye a juubee, maali bootoo ka saŋ meŋ na saayiŋ, dalasi 7000 aniŋ feŋ koteŋolu, wo koleyaata de, Honorable Colley ye a yitandi. They cannot afford that, taking into consideration the poor condition of people. Moo te wo ke noo la, i te wo baa kututee noo la, niŋ i ye a juubee, Gambianolu la fuwaareyaa be ɲaameŋ, a fanaŋ diyaamuta kuwo to le. Therefore, a ko wo kamma la, a be kumandoo ke la Vice President la, meŋ be President tooyaa la, député kuŋo la, ko i ye i ɲaa loo ɲiŋ kuwolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambianolu batandi kaŋ. Niŋ i ye a juubee baŋ, fondinkewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be siiriŋ, i maŋ dookuu soto, i ye i kumandi baŋ, i ye sii, i ye kacaa, i ye feeroolu waraŋ, ɲiŋ fondinkewolu be dookuwo soto la ɲaameŋ, i fanaŋ ye i daa duŋ bankoo la yiriwaa to, a taa faŋ, without fear or favor. A maŋ ke sila ti walla ka laa kara kaŋ, wo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la yiriwaa, wo fanaŋ si continuer. Honorable Amie Colley meŋ ye a loŋ ko ate le mu Foni Brefet ti, a fanaŋ diyaamuta. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Kafuta PDC give painful detail on state of arrested Gambian youths. Alhaji Mane wo le ye a safee Standard newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Gambia fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko i ko i ye i muta anduŋ saayiŋ i be Senegal. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kiliŋo la Alpha diyaamuta, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niikuyaa la aniŋ fanaŋ hadamadiŋyaa, miŋ ye a loŋ ko sartoolu, meŋ ye a loŋ ko aniŋ hadamadiŋyaa maŋ taa. I ka meŋ laa dindiŋolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta. Dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo le Kafuta Tumbun Sadau ti, i la PDC chairman meŋ mu Dembo Kujabi ti, a diyaamuta kuwo ɲiŋ na i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na fondinkee 24, walla meŋ siyaata wo ti, i ko wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i muta. Waati dantaŋ nuŋ koomantoo, dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wo le Kafuta Tumbun Sadau ti, meŋ be Kombo Isa. Tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko i taata naanewo to meŋ mu Gambia niŋ Senegal la naanewo ti, Casamance maafaŋo la. Aniŋ i ko doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu taata loo ɲinoo la, doolu be jee wolu ko i taata kankuraŋ faaraa ɲinoo la i ye a yitandi. I ko a la ɲiŋ fondinkewolu jamaa be i kono, wolu bota daameŋ wo le mu Tanje ti i ye a yitandi. Aniŋ wo ɲaama faŋ, i ko saayiŋ de i ye i samba, ate ɲiŋ Ministry Forest to, meŋ ye a loŋ ko a be Binjuna le, aniŋ i ko ɲiŋ fondinkewolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le muta teŋ. Konkoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye i batandi, Mister Kujabi be a yitandi kaŋ. A ko niŋ i ye a juubee, ɲiŋ fondinkewolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be mutoo kono Senegal teŋ, domoroo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ye i batandi baake a yitandi. Aniŋ wo ɲaama faŋ, niikuyaa niŋ niitooroo, wo le be laariŋ i kaŋ a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a juubee, wolu luŋo meŋ ye a loŋ ko i be i muta la, i ye i niŋ feŋolu meŋ muta, hani saayiŋ wo feŋ kiliŋolu wolu le be i bala, i maŋ i wura. Aniŋ wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko aniŋ seneyaa maŋ taa a fee a yitandi. Kujabi be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye kata kuwolu ke kunuŋ, puru ka a je ka a la dindiŋolu ɲiŋ puru ka wolu je. Bari a la kata kuwo ɲiŋ keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ naa bula. Tumoo meŋ ye a loŋ ko fitinoo daa be jenjendiŋ baake Senegal bankoo kaŋ, meŋ be dendiŋ banku diŋolu la aniŋ i la mansakundaa a yitandi. There was a lot of people on strike there. I be a tara la ko de moo jamaa bi jee mennu be nuŋ balambaayaa la a yitandi. Ɲiŋ ye a saabu faŋ bulu feŋo meŋ be m bulu, ŋa a dii m baadiŋolu le la, puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dii ɲiŋ dindiŋolu la, puru i kana i muna faŋ wo la. Bayiri niŋ i ye a jiibee, nte la dindiŋ fula le be jee, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu muta anduŋ kewolu lemu, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ lookuŋ tambilaa, Cadet ASP Binta Njie, meŋ ka diyaamu poliisoolu tooyaa la, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, ko ɲiŋ fuka kambandiŋolu, walla ɲiŋ fondinkewolu, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i muta dinkiraa to, daameŋ ye a loŋ ko jee mu rebelolu la tara dulaa ti, i ka meŋ komoŋ rebel zone na, anduŋ wo ɲaama Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ, jee mu dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko i ye toŋo landi jee, aniŋ i buka lafi moo ye futa jee, meŋ be dendiŋ ka loo ɲini wo maafeŋo ɲiŋ na, warantu ka yiroo boyi jee, aniŋ walla doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko cannabis smuggling, ɲaamoo puru ka a je, ka a bondi wo maafeŋo la ka a naa fee naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, a yitandi. Kujabiata be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Gambiyanoolu de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i wolu taa la nuŋ meŋ Gambiyanoolu, ŋa ɲiŋ audio start le, just ka play purposely because of this one. Ali ye a moyi le ko Gambia diŋolu mennu muta, a taata fo moo 20. Kafuta la, ntolu ka a fo jee Kafuta Tumbo. Nte bota Sotu Sinjaŋ ne, walla n si a fo, nte kuluuta Sotu Sinjaŋ ne, n menta Sotu Sinjaŋ ne. I ka ɲiŋ Kafuta Tumbo meŋ fo teŋ, Kafuta saatee startta ɲiŋ dulaa le to. After naa expand ka naa siloo kaŋ. I ye a je saatee jamaa be ɲiŋ provincial town, i ka foloo dulaa le to, after i naa sawuŋ, i taa dulaa doo to. So, wo le ye a tinna i ka a fo jee Kafuta Tumbo. Ɲiŋ Kafuta Tumbo, thick forest ndiŋo le bi jee, a maŋ wara baake. Ntolu ka taa jee deemoolu la le, deemoo. N ka taa jee, n ka niŋ n na wuloolu ka taa jee, n ka saŋolu bayindi jee, n ka minaŋolu bayindi jee, n ka kuwolu bee ke jee. I know this place very well to my fingertip. Ali ye a je le Gambia diŋolu be tooroo meŋ kono Gambia faŋo dammaa kono bii. Na fondinkee la taata moo 20, Senegalese-olu ye wo le muta. I maŋ domoroo faŋo dii i la. Hani ka, this is the human right violation le ɲiŋ ti. This is beyond any reasonable doubt. Ɲiŋ Kafuta Tumbo, ntolu ka deemoo le ke jee. N ka taa jee, n ka saŋolu muta jee, n ka minaŋolu bayindi jee, you know, na moo doo faŋo be n na saatee to, a ka taa danayaa la jee, you know, ka minaŋo faa ka a samba naŋ. Gambia diŋolu ye taa la Gambia na wuloo faŋo kono, Senegalese-olu ka i arrest ka i samba Senegal, ka taa ka i sindi ka i maltreat. Banta Adama Barrow, Gambia diŋo bee be siiriŋ. Gambia diŋo bee be siiriŋ Gambia kono bii. Senegalese-olu ka Gambia diŋolu arrest na n faŋo la bankoo kaŋ, ko wolu maŋ ɲaŋ na taa la wo dulaa to. Na n faŋo la bankoo kaŋ. Kafuta Tumbo mu Gambia kono le ti, billahi wallahi tallahi. Moo wo moo ye a loŋ ko i bota Kafuta le, walla i bota Ida Block le, Sotu Sinjaŋ na wo danna la ka taa Kafuta. Because ɲiŋ saatee saboolu le be bordering. I ka foloo Kafuta le, i taa Block, then i ye Bajana soto Sotu Sinjaŋ. Ntolu le be ɲoo kono wo dulaa. Ntolu ka bo ɲiŋ saatee kaari, ɲiŋ saatee tolu ka taa ɲiŋ dulaa to deemoolu la. Je, na Gambia diŋolu ye taa wo to fanaŋ, Kankuran Jafa bondoolu niŋ kuu koteŋ na, Senegalese-olu ka i arrest jee ko because wo dulaa to mu rebel zone ne ti. Moolu ka tayilelu dundi naŋ wo bankoo kaŋ wo dulaa to la. This is unbelievable. I play this audio purposely because of this news. Biriŋ ŋa ɲiŋ moyi tumoo meŋ na, it was shocking. Gambia diŋolu be ɲiŋ ne kono, especially Fooɲi. No, ŋa a miira Gambia ka taa ɲaameŋ, n ɲanta ɲoo ɲininkaa kuu la le. N ɲanta cokoo loo kuu la le. Feŋ si naa wo bankoo kaŋ, feŋ ne ɲanta ke la wo bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be sanity ɲiŋ restore la le. N ɲanta sanity restore la wo bankoo kaŋ ne, but how, when, and where? This is the question. We need a national unity. No, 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 no. M be laa la le jaŋ ne de, no. I cannot just continue with this. Anyway. Waatoo te jee, you know. Bari ŋa audio labaŋ play la. Be naa jee, wo le mu ka a je faŋ ko le, ka faaraa ɲini ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, bayiri faŋ juujuwo, a ka munta i ye wo le boyi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Even within the border of the Gambia, naa newo to bankoo Gambia faŋo jaŋ, i be a tara la ko de, a dead water will be a dead water. Ti yiroo meŋ faata, wo mu yiri faariŋo dammaa le ti de, anduŋ wo ɲaama faŋ, a ka munta ntelu be ɲiŋ wo le ɲini kaŋ. Anduŋ nte la miiroo fee de, m maŋ a miira ŋa kasi ke a yitandi. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a report le. Aniŋ fanaŋ Seeku Kuntiyo, miŋ ye a loŋ ko wo le be wo maafaŋo ɲiŋ na, i ye a fo a ye le. Anduŋ wo ɲaama ate fanaŋ ko de, police commissioner, meŋ be wo maafaŋo ɲiŋ na, a be a kalamutandi la kuwo ɲiŋ na le, puru i ye diyaamu a yitandi. The government should wipe our tears. Mansakundaa ɲanta i ɲaajiyo fita. Bayiri niŋ i ye a jiibee, ntelu mu banku diŋolu le ti, anduŋ wo ɲaama niŋ n jaakalita, ŋa n kuŋo tiliŋ meŋ na, wo le mu mansakundaa ti a yitandi. Mansakundaa dammaa be ɲiŋ bataa meŋ kono, i la si makatoo bayi noo n ye de, ate ye a yitandi. So I urge the government to do more and work to secure the release of the boys. M be mansakundaa kumandi la, ka a fo i ye maakoyi, i ye kata kuwo nafaa, ka a je ɲiŋ fondinkewolu, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye bula a yitandi. We are in a state of distress and anxiety. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be niikuyaa niŋ sunoo le fanaŋ kono. I ko Sadio Jaiteh, meŋ ye a loŋ ko faŋo mu VDC la chairmanoo ɲiŋ, a be a la musoolu ti, i ko ate ye a yitandi. Anduŋ i ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko tumoo meŋ ne i ye i la dindiŋolu, i ye i bondi Ziguinchor, i ye i naa fee naŋ Bignona, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii i ɲaa maŋ loo kaŋ, i ye a yitandi. A ko i ye kata kuwolu ke puru ka dindiŋolu ɲiŋ je, bari i maŋ i je noo a yitandi. We are worried because ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de i la kuwo ye n dewu anduŋ a ye n jaakali fanaŋ. Bayiri niŋ i ye a jiibee, domoroo i buka wo soto a ɲaama a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na i ye i muta ɲaameŋ, a ko Mister Kujabi, a be a hakiloo dundi kaŋ de, a ko ate faŋo aniŋ a la musoo, aniŋ a la diŋ fuloolu, wo meŋ ye a loŋ ko wolu mu kewolu le ti. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ fondinkee kafoo benta forestoo kono miŋ ye a loŋ ko wolu be Casamance a yitandi. Anduŋ wo ɲaama wolu ye meŋ fo i ye, wo le ko itelu bota naŋ Tanji le, anduŋ i naata meŋ na, wo le ka faaraa ɲini a yitandi. I was told, anduŋ wo ɲaama faŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo fo n ye, ntelu fanaŋ ko i ko de, ntelu be loo ɲinoo la a yitandi. Wo ɲaama le doroŋ, ŋa soojaroolu je, i fintita n kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ye n ɲininkaa i ko ɲiŋ ali ka muŋ ne ke jaŋ a yitandi. Ŋa a fo i ye, n ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta n naata loo ɲinoo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari a ko wolu ye a jaabi, i ko a ye fo ali bota daameŋ kafuta, loo maŋ tara wo to baŋ, a ye a fo. A naata a fo i ye ko de niŋ i ye a jiibee. I be a tara la ko de, a dead water will be a dead water. Ti yiroo meŋ faata, wo mu yiri faariŋo dammaa le ti de. Anduŋ wo ɲaama faŋ, a ka munta ntelu be ɲiŋ wo le ɲini kaŋ. Anduŋ nte la miiroo fee de, m maŋ a miira ŋa kasi ke a yitandi. Ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a report le. Aniŋ fanaŋ Seeku Kuntiyo, miŋ ye a loŋ ko wo le be wo maafaŋo ɲiŋ na, i ye a fo a ye le. Anduŋ wo ɲaama ate fanaŋ ko de, police commissioner, meŋ be wo maafaŋo ɲiŋ na, a be a kalamutandi la kuwo ɲiŋ na le, puru i ye diyaamu a yitandi. The government should wipe our tears. Mansakundaa ɲanta i ɲaajiyo fita. Bayiri niŋ i ye a jiibee, ntelu mu banku diŋolu le ti, anduŋ wo ɲaama niŋ n jaakalita, ŋa n kuŋo tiliŋ meŋ na, wo le mu mansakundaa ti a yitandi. Mansakundaa dammaa be ɲiŋ bataa meŋ kono, i la si makatoo bayi noo n ye de, ate ye a yitandi. So I urge the government to do more and work to secure the release of the boys. M be mansakundaa kumandi la, ka a fo i ye maakoyi, i ye kata kuwo nafaa, ka a je ɲiŋ fondinkewolu, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye bula a yitandi. We are in a state of distress and anxiety. Ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m be niikuyaa niŋ sunoo le fanaŋ kono. I ko Sadio Jaiteh, meŋ ye a loŋ ko faŋo mu VDC la chairmanoo ɲiŋ, a be a la musoolu ti, i ko ate ye a yitandi. Anduŋ i ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko tumoo meŋ ne i ye i la dindiŋolu, i ye i bondi Ziguinchor, i ye i naa fee naŋ Bignona, itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii i ɲaa maŋ loo kaŋ, i ye a yitandi. A ko i ye kata kuwolu ke puru ka dindiŋolu ɲiŋ je, bari i maŋ i je noo a yitandi. We are worried because ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta de i la kuwo ye n dewu anduŋ a ye n jaakali fanaŋ. Bayiri niŋ i ye a jiibee, domoroo i buka wo soto a ɲaama a yitandi. I ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na i ye i muta ɲaameŋ, a ko Mister Kujabi, a be a hakiloo dundi kaŋ de, a ko ate faŋo aniŋ a la musoo, aniŋ a la diŋ fuloolu, wo meŋ ye a loŋ ko wolu mu kewolu le ti. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ fondinkee kafoo benta forestoo kono miŋ ye a loŋ ko wolu be Casamance a yitandi. Anduŋ wo ɲaama wolu ye meŋ fo i ye, wo le ko itelu bota naŋ Tanji le, anduŋ i naata meŋ na, wo le ka faaraa ɲini a yitandi. I was told, anduŋ wo ɲaama faŋ, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo fo n ye, ntelu fanaŋ ko i ko de, ntelu be loo ɲinoo la a yitandi. Wo ɲaama le doroŋ, ŋa soojaroolu je, i fintita n kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, i ye n ɲininkaa i ko ɲiŋ ali ka muŋ ne ke jaŋ a yitandi. Ŋa a fo i ye, n ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ka munta n naata loo ɲinoo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari a ko wolu ye a jaabi, i ko a ye fo ali bota daameŋ kafuta, loo maŋ tara wo to baŋ, a ye a fo. A naata a fo i ye ko de niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ forestoo kono, kabiriŋ ntelu dindiŋ, n ka naa loo ɲinoo la jaŋ ne a yitandi. They then instruct me to stop the activities. Ɲiŋ ɲaama le i ko n ye i be meŋ na, ali i dafa wo la, anduŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i ko n ye ŋa i dandaŋ. Fondinkee doolu be daameŋ, mennu bota Tanji, wolu be daameŋ a yitandi. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i taata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, anduŋ wo ɲaama faŋ, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ bee muta noo ɲoo la a yitandi. Wo ɲaama le i ye nte niŋ n na musoo, i ye ntelu bula, anduŋ Anduŋ wo ɲaama ko i ko n ye ko n diŋolu, i balanta puru ka wolu bula a yitandi. Ɲiŋ ɲaama masinmaa meŋ be n bulu, wo masinmaa ye a taa n bulu, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Hani bii a be i bulu. Mr Kujabi be a yitandi kaŋ, bari kibaaroo ka meŋ fo, Dembo Kujabi, meŋ mu VDC chairman ti, Kafuta Tumbo, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi detoo miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ a kaŋ a niŋ a la dimbaayaa, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ye i la fondinkewolu muta, a ko i buka domoroo soto a ɲaama. Tumoo meŋ na i ye i muta aniŋ saayiŋ teema, feŋ kiliŋolu meŋ be i bala hani bii, wolu le be i bala ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko a ka a niŋ seneyaa maŋ taa. Meŋ ye a loŋ ko a ka a niŋ seneyaa maŋ taa, mansakundaa ye i maakoyi i ye dindiŋolu bula mennu ye a loŋ ko i ye i muta Senegal. Biriŋ m bota wo to ŋa taa Foroyaa newspaper, i la kibaari taalaa Makutu Mani, wo le ye safeeroo ke ko 2020 ka taa fo 2022 internal audit, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka juubeeroo ke kuwolu la naafuloo dundiɲaa aniŋ a fintiɲaa, i ye a yitandi faŋ Lamin Suso miŋ ye a loŋ ko ate le mu finance director ti meŋ be Basse Area Council. I ko a ye kodoo taa miŋ ye a loŋ ko luwaa nte a kaŋ, a ye a kendundi a faŋo la kontoo to, meŋ bi taa fo 6,461,000 dalasis. A tara faŋ Basse Area Council la kodoo le mu. A maŋ a dundi counciloo la account, a taata a ye a ke a faŋo la personal account, i ye a yitandi kibaaroo to. Mr Suso miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko businessoo be a bulu miŋ ye a loŋ ko a be a taamandi kaŋ. Businessoo too mu meŋ ti wo le Ala Tentu, wo le ye a taŋ ɲiŋ business walla ɲiŋ kodoo meŋ mu 6 million meŋ siyaata ti. A ye wo taa taata wo dundi ɲiŋ business account to, a tara faŋ a maŋ a dundi council la account, i ye a yitandi kibaaroo to. Auditolu diyaamuta i ko Suso, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye cekoo safee, miŋ ye a loŋ ko a faŋo tooyaa la, ka taa ka kodoo bondi a faŋo tooyaa la, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kodoolu meŋ bi taa fo 4,183,500 dalasis, a ye wo fanaŋ kalaami, a ye a bondi account kontoo to, a maŋ a ke Basse Area Council la kontoo to, a taata a ye a ke a faŋo la kontoo to, i ye a yitandi kibaaroo to. Ceerno Amadou Sow, Director General meŋ be internal audit, a ye a fo council walla local government counciloo ye, miŋ ye a loŋ ko wolu le be kisikisiroo la kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le mu naafuloo dundoo aniŋ a fintiɲaa ti, i ye commissionoo meŋ londi puru ka i kisikisi, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko ɲiŋ de, feŋ ne mu miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye ɲiŋ mennu fo ke teŋ, walla a ye ɲiŋ kodoolu mennu bee fintindi teŋ, a maŋ a dundi area council la kontoo to, a taata a ye a dundi a faŋo la kontoo to, anduŋ businessoo be a bulu miŋ ye a loŋ ko a too mu Ala Tentu, a ye a dundi wo account le to, anduŋ faŋ, a maŋ evidence naa fee walla a maŋ seedeyaa naa fee, ka a yitandi faŋ kuwolu ɲiŋ dunta ɲaameŋ walla kuwolu ɲiŋ bee fintita ɲaameŋ, meŋ be dundiŋ counciloo taamandiriɲaa la, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko auditors were able to obtain a bank statement. A ko auditors ye meŋ je, wo le mu bank statement ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu kumakaŋo meŋ bota bank, wo ye a yitandi faŋ, Mr Suso keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kodoo deposit, ka a bondi council tooyaa la, ka a samba a faŋo la business account to, a ye a yitandi kibaaroo to. We have not established the source of the income. N maŋ a loŋ kodoo ɲiŋ faŋo bota naŋ mintoo le, walla kodoo ɲiŋ bota muŋ too maa faŋ. Bari i ye a yitandi faŋ, a ko council de, itelu la kodoo jamaa jamaa, a ka bo daameŋ, wo le mu taxpayer ti, i ka daamoolu mennu kani moolu bulu, aniŋ i ka kuwolu mennu collect miŋ ye a loŋ ko wolu le mu fees, i ka mennu taa moolu bulu, taariŋ taariŋ, council ka kodoo soto wolu to, a ye a yitandi. A ko kamma la a ye a yitandi ko de, jamaa bi jee ɲiŋ kodoo, a ka munta a bota wolu le to, a ye a yitandi kibaaroo to. I am pretty sure all the 6 million would be from revenue obtained from the collection. Ŋa a loŋ ko de, ɲiŋ dalasi million 6 ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ, Suso ye wo le taa dundi a faŋo la kontoo to, wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko laata, ko a bee bota naama joolaalu la kontoo to, walla naama joolaalu, i ka naamoo meŋ kani moolu bulu, a ye a yitandi kibaaroo to. According to Sow, miŋ ye a loŋ ko ate le be diyaamu kaŋ, audit office de miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko i la finding ye a send noo Basse Area Council, anduŋ faŋ, i maŋ respond meŋ soto ka bo Ministry of Local Government and Land. Ministry bundaa meŋ marata mansakundaariŋolu la aniŋ kenoolu, ko i ye a yitandi ko a ɲanta kisikisi la le. Financial dealing miŋ ye a loŋ ko wo le mu naafuloo taamandiriɲaa, miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke Basse Area Council. Jenke jamaa le ka soto jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara laariŋ bulu kaŋ, kodoolu miŋ ye a loŋ ko i ye a bee deposit counciloo miŋ ye a loŋ ko wo le a fansuŋ account to, council ye kaŋo, walla ministry ye kaŋo dii le noo, ko i ye a bee withdraw, i ye a murundi council la account to, with immediate effect, i ye a yitandi kibaaroo to. He said the council management are further requested. Counciloo la kodoo maraɲaa, wo fanaŋ ye a yitandi faŋ, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke. Permanent secretary miŋ ye a loŋ ko ate le mu minister noomalankoo ti, ministry bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu le marata mansakundaariŋolu la aniŋ kenoolu bankoo kaŋ. I ye a yitandi faŋ, Basse Area Council la CEO, a ka munta aniŋ Director of Finance, a ka munta faŋ, i ye jooroo ke ɲiŋ 4 million na, miŋ ye a loŋ ko council la kodoo le mu, kaŋo bota ministry bulu, a ye a yitandi kibaaroo to. However, Sow obtained that they were not present with the evidence.